a si maw? Johan kan cawnmi ah khan assurance kan ngeih. Pathian nih him tein a kan chiah khawh ko. Pathian nih him tein a kan kilven khawh ko timi kha Johan donghnak ah kan cawnmi a si khamhnak kongah. Tu hi Peter cakuat pakhatnak commentary ka ṭial i Peter nih a chimmi ah hin atu ah kan ngeihmi kan khamhnak hi tling tlekle in Pathian nih van ah a kan chiahpiak rih ko ti si. Pathian nih kilven piakmi cu a tlau kho lai tiah nan ruat maw? Kanmah nih kan i ngeihmi si bal lo. Khamhnak timi ah hin Bible nih a tlau tlau lo tiah kan cawnpiaknak khi Hebrew chungah khin a um i khi Hebrew khi if ahcun timi khi a Greek holh ahcun Greek hmanh hi ahcun timi hmanh khi a si khomi a si kho lomi a si kho lo taktakmi ah khin if ahcun timi khi um i khin impossibility a si kho deuh lo mi khin hrilhfiahnak hnga dingmi if ahcun timi khi khi tluk khin hmual a ngei. Peter cakuat pakhatnak chungah khamhnak cu he dah tahchunh cun sui sit theih le theih lo he tahchunh. Na oihmi sui kha nikhat khat ah a tuh si tiah na theih si ahcun na theih ni bakin a tuh a si lo cu a hram thawk tein a tuh rak si peng. Mah cu an hei theih khi si ko. Cu khamh a tlau tiah timi cu a hram thawk tein a rak um bel lo bak mi khi si ko. Ka ngeih rua tiah naa rel na ngei lo. A donghnak bik na va hmuh tik e a tlau ti na va ruah men nga a ngai ti cun a tu cu a hram thawk tein a tu rak si a sit cu a hram thawk tein a sit rak si cu cu khamhnak ti kan timi thlarau nih hrin ṭhan tiah timi cu hrin ṭhan na si ṭhan na ti zeitik hmanh ah kan ti bal lo cu ca ka ka kanmah minung kan sinak zongah a ka buah chia tuk a ka kiar ṭhan lai ti khawh a si si ti lo mi si thlarau hrin ṭhan cang cu hrin ṭhan lo si khawh si ti lo a sit simi cu a hram thawk tein an sit i a dongh tiang an sit lai. Tlau khawh tlau khawh lonak kong ah kilvennak kong he aa hlaimi a si. Kanmah nih kan i kilven tiah kan ruah chung paoh cu kan thlau khawh tiah kan i ruah men lai. Sihmanhsehlaw khamhnak cu Pathian kilven piakmi a si. Pathian kut ah chia ko u. Pathian nih an kilven piak kilven timi biafang zong he phun hnih um. Rawkral sual lai ci tiah kilvenmi pakhat um. Cun a dangdang cu lenglan leng pawl nih rak tawng kho hna la tiah kilven pakhatnak a dang pakhat um. Kilven timi sullam ah hin cu Pathian nih a kan kilven piakmi cu minu Pathian nakin a ṭhawng deuhmi an um i Pathian kut in a chut khomi an um si ahcun a tlau tiah ti zongah nan zumh hmanh khin tlawmpal te ruahnak ka ngei men hnga. Cun laksawng a si. Laimi hin laksawng chut ṭhan duhmi nan um maw? Siangbawipa caṭialmi ah khan pakhat cu rak um bal rua ara ka ṭhen i ka fapa he vei ah kan nan ram ah kalter a ti a duh lo i vei a ka chuh ṭhan tiah a ṭialmi ka theih bal ka rel bal rua tiah ka rel. Cu bantuk cu Pathian nih a kan ti lai lo cu Pathian cu lente aa celhmi Pathian si lo. A kan pek cangmi cu pek si. A kan ki pek lawnglawng hmanh khi cu kha kan pek va, va zohkhenh ti khi si lo. A kan pekmi cu a kan zohkhenh piak i atu ah hi bin khamhnak kan si tikah vei a donghnak bik tiang zong Jesuh aa langh ṭhan tik tiang zongah cu khamhnak tlamtling cu an kilven piak hna i an chiah piak ko hna. Cucu ro si. Kan ro cu a si. Cucaah kei ka dirhmun ahcun a sit a simi cu zeitik hmanh a tlau kho lo. A sit cu hramthawk in a sit si i a dongh tiang a sit a si. Ca a tlau kho lo ti lei ah ka dir ve cu. Zeicahtiah minung nih kan thlaumi si lo, minung nih kan sermi, minung nih kan kilvenmi si lo, Pathian laksawng si, Pathian kilven piakmi a si. Tampi ka lawm. Kan hmu hrimhrim lai tinak aamahkhan cu Thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhter tung zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Pathian nih a mi hna bia kan kamhmi kan hmuh hrimhrim lai tinak Amah khan cu zei a si te? Khaka zong nih kan hmuh hrimhrim lai timi kha Pathian nih a mi hna bia kan kamhmi cu kan hmuh an kamhmi kan hmuh hrimhrim lai mi cu zei? Zei dah bia kan kamh? A Thiang Thlarau cu cu kan kammi kan hmuh hrimhrim lai ti amah khan tu si cu. Pathian nih a mi hna kan hmuh hrimhrim dingmi bia kan kammi cu zei? caah umnak hmun rem awkah ka kal lai. Ka rem dih tikah ka kir ṭhan lai i kan lak hna lai. Kan lak te khuazei kan kalpi lai. Kan ca i remmi sei van cun khua. Pathian nih a mi le nga bia kan kamh i cu vancung khua. Kha ṭha te ngai mu, ṭha te ngai mu. Cu Pathian nih a kan kamhmi vancung khua cu kan hmuh hmanh maw ti si maw? Tate, siah si lo maw? Kan hmuh khawh men ti si maw? A si ko lai ah. Zeicah? Lairam cu khamhmi a tlau kho ti zumtu an si. Mi za 70 nih zum. Khamhmi a tlau kho ahcun vancung an kammi kha hmuh hrimhrim si lo zei. A hmuh khawh men. A hmuh khawh men. A thlau lo si ahcun zei? A hmuh ko lai. A thlau sual belte lai zei? A hmuh lai. Cucaah Laimi Christian cu hrimhrim lai in a kal lo i khawh men. Kan Lai holh dik tak ah pei maw pei lo in a kal sual Tutan ah nan sinah hin chimnak caan ṭha Pathian nih ka on le ka chim lai ah ka on lo sual ah khamnak asiloah khammi a tlau kho a titu hi vawlei cungah mihrin ṭhan an um bal lo. Mi zei si zongah pastor si zongah evangelist si zongah zei bantuk hruaitu man a si zongah khammi asiloah khamnak a tlau kho a titu hi mihrin ṭhan an um bal lo. Zei ruangah pei maw pei lo na kalmi an si? Pei maw pei lo a kalmi cu an si. Kanmah Khrihfa lawng a si tung lo. Vawlei cungah religions biaknak vialte zong man pei maw pei lo na kal. Zei ruang pei lo pei lo na kal. Minung lei khel, minung lei kam in kan tuahsernak le thil a si le zei phan ko lai. A thil lo hlek si le zeitluk ṭha. Cucaah cun a tlin lo sual lai ti kan phak tuk i zarhpi zing chiar kan i cawnpiakmi cu zei? Zarhpi zing chiar kan pulpit in a ti le zei ti chim? I zuam ṭhialmal ko mu. I zuam u, i zuam, i zuam. Kum 70 zuam ding in kan fial. Laimi nih cucu Khrihfa si lo. Laitlang ah mah khakha Baibal cawnpiakmi si lo tiah a chim hmasatu bik pawl lakah Pathian nih a siter. Laitlang evangelist lakah hin a senior pawl a si ko lai. Keimah sinak senior caan um si zongah a hnih thum an si lai. Kha lam na zulhmi kha si lo dah kaw. Pei maw pei lo in kal hlah. Nangmah lei kam in kal hlah. Nangmah si lo. Kha vialte kha donghter law Pathian nih na ca zeidah tuah? Vawlei ser hlan ah zeidah a ruah? Cu a ruahmi cu aho nih dah tlinter? Jesuh nih vailam ah zeiti aa lim cang. Jesuh nih a chan ceu tuah i kan nih kan ceu tuah ding kan si maw? Khamnak hi Pathian nih za 50 kan nih za 50 si maw? Si lo, si hrim lo. Pathian nih za za lim. Za za lim. Mah kha limmi kha minung sinah man lo na pek. A man a har bak lo Pathian nih. Zeiruangah cu na sunglawimi cu a man lo na pek. Jesuh nih a nunnak thisen bak pe a pekmi khamnak hi Pathian nih a man rak ka pe u tiah hal seh law ho dah pe lai? Vawlei cung ah pek ko i bang lai. Cucaah man lo kan pek ko lo. Cu lo kan pekmi khamnak thawngṭha cu na hlan na thei i kha tuzan ah na relmi kha nang nan na thei i khamnak thawngṭha cu na thinlung nih a si tak. Zum timi hi aw a si tak kha. Zummi a chuak lo. A chuak lei si lo. Zei kan nai kan theihmi thawngṭha biatak kha kan thinlung a phak tikah kan thinlung kan a rak cohlan. A lut lei si. A chuak lei si lo. A rak cohlan le cangka ṭha ngai mano. Atu kan relmi kha zei a si? Atu kan relmi Bible kha Tlawmpal te a biafang a hman duhmi kha aa ning aa nan deuh caah keimah nih kan rel lai maw? Nannih zong cu biatak bia cu nan biatak bia nan khamhnak thawngṭha kha nan theih i an hnuah amah kha nan bochan i zumh zong nan zumh hnuah nannih lam van ka zumh van ka zul ta rih ko. Zumh zong nan zumh hnuah Zumh zong nan zumh hnuah kammi Thiang Thlarau in kammi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Hmelchunh nan si. Ah. Thiang Thlarau nih inn ngeitu nih ṭuan ko lai. Engineer nih a tah dih, zungthiam pa nih a sak dih, a lim kirter hnu ah inn ngeitu a lut a tong he. Pa nih a timhlamh, Fapa Jesuh nih a tlinter, Thiang Thlarau nih puan tom he na chungah lut i cu kong cu na nunnak ah fehter kha a timhmi si. Um na timhmi si Thiang Thlarau. Cucu a tanglei rel ah a tu kan Lai Bible tiang zei a ti? Pathian nih kan kammi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu zei? Sung Thiang Thlarau si. Mel a kan chuntu lawng si loin cu Thiang Thlarau cu Pathian ah kan kammi vancung khua kan hmuh hrimhrim lai tiah amah a kan khantu si. Amen. Khammi a tlau lo timi hi mu keimah ka thlarau keimah amah kai khan tinak si lo. Ka thlarau amah khan tu cu ho? Thiang Thlarau si. Khamnak na cu le cangka aho ta dah aa nai cang? Sia thiang ta pa Sia thale ngai law thil kan thlau tikah kan thlaumi thil maw san a tlai lo deuh a ngeitu dah? Nan ruat maw? Nan ruat maw? Nan ka let maw? Na ngeihmi thil na thlau tikah, tlau tikah aho san tlai lo? Ngeitu. Ngeitu Nang cu cu thil cu na si i a ngeitu cu ho? Pathian. Na si. Na tlau si na san tlai lo. Pathian san tlai lo si. Laimi Pathian cu san a tlai lo i a thlau dih hna. Kan thlau hrimhrim lai lo tiah amah a kan khantu hi Thiang Thlarau si. Kanmah le kanmah amah kan i khan so. Tuzaan ah ṭha te ruat. Kha biahalnak tu te khin an tuah lo i sia nan nei lo na ṭha ko. Na nei cu hal mu. Nen ah phone in ho ka bia ka hal tu kha ka thei lo. Phone in si phone in ka le ve ko. Ka thiam lo nan ka hnek. I phone tam tham hai ka thiam lo to kei cu hi ti tok mi pawl ka hmang bal lo i ka phone kha kan nung le ah kan inn kan hlan mi an lim cang i kan biakinn ta ah thlakua kan um kan inn hlan mi kha an che ah sak ah thar in an lim i cu an lim nak ah kan thil thiam nak ah motor ka cung phone ka thlak i a rawk. Kan in ti lo e ka fale nih an man duh ti lo a rawk an timi kha an ka hnon i tok pawl si a thiam ka thiam reng lo i message kuat ning ka thiam lo na na ra i a tan te ah reply ti e hi he le nak si ko lai reply ti le si ko ka ti ka van tong i a ka hal mi kha ka le a rak kal ve ko zeidah si ka thei lo. Chia ca te zong hal maw? Nan thei lo ca te zong hal. Kha. laimi hi Pathian sertu a sinak kong i kan hngalh cu sie hngalh lo nak zong a lo. Pathian cu lei le van le chung thil vial a sertu a si. Asinain a pahnihnak tu kan kal liomi Pathian cu khamtu a si timi kong ah hin khamtu i kan hngalh ning hi Pathian cu za ah 50 khamtu in kan hngalh i za 50 cu anmah kha zeitin khamtu ding ah an i ruah i ka thlau lo le ka kai lai ka thlau le kai ka kai lai lo. Pathian khamtu hngalhnak in anmah kha khamtu an i ruat i thlau khotu an i ruat i thlau lo khotu an i ruat i Laitlang ah ka tling lo nain a herh ruangah ka Lai miphun sin ah Tidim ram tel lo cu ka kal dih ngawt ko. A tlau kho na ti maw? Aw ti. Zei ruang ah dah tlau ti hi bia ka hal dih hna. Thlanglei Laitlang zong ka hal, thlanglei Laitlang zong zo tung zo phei ah lau tuah. Mi e ah Thlantang pe khual tlang ah tlang ah vailam tlang ah bual ah ka kal ka hal hna. Zei ruang ah tlau? A tlau ti ti ko. Zei ruang ah tlau? Zei ti um caan ah tlau? A lehnak ca zong nih zei sualnak kan tuah ahcun a tlau. Asile sualnak na tuah ruang a tlau si ahcun a hmuh ṭhannak teh zeidah a si lai? A tlaunak kha zei ruangah sualnak a tuah ruang si a hmuh ṭhannak teh Na duh zongah na duh lo zongah na zum zongah na zum lo zongah a tlaunak a sualnak a si ahcun a hmuh ṭhannak cu zei? Ṭhatnak tuah kha si la la. Cucu Laimi biatak te Pathian biatak na tlaunak si. Kan tlaunak a hrampi taktak si. Ni dang dang lai rawl ne rak zong chim ko. Zan le zing me zing me se te. Kan saih pah kha. Kha tu zan ah hin kei cu phan nak ka nei lo. Tiang nan sim lai maw? Vawlei ser ah Pa Pathian nih na ca planning a rak tuah. Khamnak le co khawhnak hnga dingah zungzal a mit lomi hell mei na ruat i a sinah sungsan in van in na nun khawh nakhnga Pa Pathian nih planning a tuahmi hi na thei na hngalh i cu hnu ah Fapa Jesuh nih a nunnak dihlak pek in a kinter ti kha thawngṭha na theih i cu thawngṭha cu na thinlung i a zum i Thiang Thlarau nih a hmelchunhmi na si ahcun zeitluk in na sual zongah phang hlah na tlau lai. Sual i kan tlaknak si lo. Zeicah sual kha tlaknak si cun ṭhat kha kan hmuhnak si lo. Cuti kan ti ahcun mi kha sualnak tuahnak an hmang lai ti an phang cu. Phan ding a um lo zei ruangah A thlarau a sin a hmel a chun a ti kha. Thiang Thlarau. Thiang Thlarau nih hmel a chunmi cu mu sual kan fial zongah na nunnak chung ah zei a um? Sual lo a fialtu Thiang Thlarau na ngei. Amen. Thiang Thlarau um lo ahcun aw sual hi in thlauh lengmang hmanh sehlaw Thlausa na tlai lo. Nan sual ṭual mal ko si teh. Lih zong nan chim ṭual mal ko si teh. Thiang Thlarau nih kan nunnak ah mel kan chunh lo taktak i cu Thiang Thlarau nih kan nunnak ah sual sual ning ah kan hngalhter lo si ahcun aw phung in i kilven khawh si lo. Thiang Thlarau nih mel an chun ahcun aw tuzaan an zeitluk na sual zong ah ka ti ah khan sualnak in kan on an ti maw? Thiang Thlarau nunnak ka phang hrim. Asinain zei ruang cu cu chim a si. Bible biatak khi Laimi nih a hngal maw hngal lo? A biapi tuk. Pathian kong kan hngalh khawhnak hi a lamdang zeihmanh um lo Bible lawnglawng si. Ruahnak a si lo, zawmdang a si lo, mi chimchin mi si lo, Bible si. Amen. Bible. Cucaah cun tuzaan ah Pathian kan hngalhnak a ṭhannak ah hin hi khamhtu Pathian cu khamhtu i hngalhnak hi Laimi nih khamhtu i kan hngal taktak ko. Atu i khamhnak a tlau timi vialte nih hin Pathian i khamhtu nan hngalhnak cu za 50 lawng hngal. Za 50 cu anmah kha khamhtu si an tim cang. An tuah ṭhat le tlau lo ṭhat lo le tlau si ahcun Jesuh kha vailam ah a lak bakin a thi si ve. Bible ah maw ti kong cu um e um e Galati ah zei ti Nawlbia zulhnak thawngin dinnak in hmuh khawh a si ahcun Khrih cu zeiti pakpalawng in a thi a si lai. Tuan ṭha Rawl ṭha nih kan ṭhan cu a herh ngaingai. Phang lo ding kan phang. Phang ding kan phang fawn lo. Cu zong cu Pathian bia kan relmi a tlawm i Bible kan theih ding zong kan thei lo i Pathian bia hngalh ding zong kan cu a si. Thiang Thlarau nih cu inn an sak dihmi cu inn nei. Biahalnak ah khamh tlau tla lo biahalnak um lengmang. Kan i bochan tukmi pastor pakhat Kawlram ah rak tlung i thlarau pa pak kan ruat. Khawmpi ah bia an hal Khamh tlau ti zong Baibal ah a um. Tlau lo ti zong Baibal ah a um le ralrin ngai ha. Na chim cu khakha mifim nan ti hna. Tlau ti zong a um, tlau lo ti zong a um, ralrin ngai ha. Baibal nih hin a tlau le tlau lo pahnih a chim kem ahcun Baibal ka zum lai lo. Kan Baibal ca he ai domi Baibal si bal lo. Ka kharuah ka tluk i ka ka saih cia ve. An nu nih bia hal le kan pa a si ahcun na chim ning ah hin kham hi thlau khawh zong si thlau lo khawh zong si tiah na chim le nangmah nih na comi khamhnak hi te cu phun cu maw si te le keimah ta cu hlau lai ka chimmi ngai khamh tlau timi nih khin anmah ta a ho man thlau siang bal lo ka chim na tlai maw khamh tlau tiah timi pa khi a si ahcun nang teh na fel lo ahcun na thlau lang maw ti ah keimah cu si hlah e zuli pawl zul ding la ti ka phang a ti peng bal ta ahohmanh nih anmah ta thlau an siang bal lo Pathian bia hi ka hika thlau ka le thlau lo ti bantuk in a um balmi Bible ca si lo ai kalh bal lo hi cucu zei ruangah tiah cun tuahsernak le hrinnak khan a cawh lengmang caah a si Thlarau in voi khat hrin na si bak hin zungzal Pathian fa na si. Hallelujah. Zungzal rocotu na si. Kan thlarau cu harnak hawle lam harnak kal hman ding law ka thlarau kha ka khamhtu nih hin a kil zungzal. Amah kalnak lam ṭha hin te na kalpi. Hallelujah. Vancung khuan pumnak tiang na hruai lai. Pathian thlarau kan co bak hin na thlarau hi aho man nih tong khawh ti lo ding aho man nih hrawh khawh ti lo ding in Jesuh Khrih lungpi chungah a thuh. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu ko ti hla na sa khi na ruat ma? Kan nih cu khama kan pek hi ken hei ti phun fek tein i tlaih hei ti phun midang nih ni ken khawh mana Malaysia nih ni ken kho lai lo. Operasi nan hlon diam lai. Ene na chim lamang. Kha kan kham cang na piang thar cang le na na nunnak zungzal nunnak hi nangmah te ni ke lo in ti se lo. Na thlau lo ahcun mak. Nan ni ruah ding bantukin pian thar paoh i thla kham tlawmpal paoh i thlau lo si se lo. Mi thlau cia tal kan i hmuh la si. Senthak biakinn hmai ho zong khi kan hmuh men lai si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh ko ti si hi. Jesuh nih zeiti ka pa ka kut chung in a ka pek ca hohmanh nih an ka chut kho ti lo ee ni dongh tiang hin tein ka ken zungzal ko. Pathian mi thangṭhat siseh. Hla na sak na hi mi fiang. A ka tlan cang ca ka ti ko cu te. Nai fian lo ahcun kha hla kha sa duh hna. A ka tlanh te hmanh maw? Ai fiang rih lo. A ka tlanh te hmanh maw? Atu cu kai fiang rih lo. A ka tlanh te hmanh maw? Ka thih hnu lawng ah kai fiang te. Kan i chawnhpiak ni cun kan thi bak in bia kan ceih lai ti lo. Thih hnu i fian ding bah na ruah. Paul nih zei a ti? Kannih cu kan nunnak kha nan thi cang i Khrih chungah thu in a um. Vawlei ah um man selaw kannih cu vawlei mi kan si lo i vancung ram mi kan si caah vawlei thil kan cuan lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih rat lainak kha ngan ngan ngai ngai in kan hngah ko. Pathian nih thangṭhat siseh. Na nunnak hi nangmah an kenter lo, na thlau lai a hngalh caah Jesuh ah a thu. Mah cucu hngal law, na thluan ah siseh, thluan lo ah siseh, na zawt ah siseh, zawt lo ah siseh, Jesuh ah zungzal an khammi tal ah hin nai lawm lai. Hallelujah. Zungzal in i lawm ti hi. Amah Jesuh ah i lawm hmasa lo amah lo te. A mithiang hna nih ro kan co lainak a ruang cu Jesuh lawnglawng nih biakamnak a kan tuahpiak caah kan fel zongah ro kan co lai i kan fel lo zongah ro kan co lainak a ruang cu amah nih biakamnak thisen a luanter caah a si. Cucaah cun kan khamhnak a tlau lai lonak a si ti hi pathumnak ah chim ka duhmi a si. A donghnak le palinak a chim ka duhmi cu caang nganak kha na vun zoh lai. Nannih cu ni hmanung bik i phuante awkah zumhnak thawngin khamhnak caah timhcia tein Pathian huham ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Zaangfahnak tein nan vun ka zulh ta lai. Nannih cu thang deuh ten zei ka ding an ning hngal te ka ti hlah law Laitlang fawh ka rat ve. Nannih cu ni hmanung bik i phuan te awkah Pathian huham ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Khamhnak ka co bak lai kan ti hi kanmah nih kan i kilven caah si loin Pa Pathian ṭhawnnak in kilvenmi kan si. Van in kan tlun tiang tlawt lo le tlau lo tein van ka ta bak si kan tinak a ruang hi ka phan rih na lo nain ka phak hrimhrim lainak a ruang cu Pa nih amah ṭhawnnak in kalpimi ka si caah van ka kai lai ka tinak a ruang a si. Pathian minung hna kanmah tein kan i kilven khawh lo zia na fiang maw? Na pianthar hnu ah hin thlarau in na khah deuh deuh paoh ahcun na sual hi na fiang chin lengmang lai. Atu in pian cu na piangthar nain sualnak kong i nangmah le nangmah nai fian loin na pawngkam na zoh hna i na pawngkam lak i miding nawn thlarau minung i nai hmuhnak a ruang hi thlarau in na khah ngaingai lo caah si. Thlarau i a khatmi minung cu an til lo an i hmu chin lengmang i vawlei rian bok. Peter cu Jesuh he an i tong i Jesuh a thih hnu in a sur ai lak i a liang ai bah ṭhan i tiva kal i a hawile nih Peter nangmah zong sur na cheh ṭhan ahcun kan in zulh ve ko lai an ti. An kawi farual cun sur an chep ṭhan i Jesuh nih a va hmuh hna tikah sur man an cheh ṭhan tiah a ti i cheh an cheh bal lonak i a vun chehter hna ngan tlaih tikah Jesuh a si kha Peter nih a fiang i Jesuh nih misual na si a ti na lo nain Jesuh ah khan a nun ai hmu i Bawipa ka kaltak ko law. Jesuh he nai te kan um tikah hin mitling lo kan si hi kan i hmu chin lengmang. Paul nih tete khanmi cu a pianthar hlan ah Paul cu aa ding taktak soi awk um bak lomi Farasi ka si ee ti. Sinain a vung piangthar i thlarau na khah tikah tete khanmi cu Jesuh hi misual khamhtu ding a rung ṭum i cu misual a khamhmi hna lakah keimah hi misual khuabawi ka si a ti. Thlalang kan i bih tikah lamhla pin kan i bih ahcun kan dihlak kan i dawh. Lamhla pin thlalang kan i bih ahcun Kan lu le kan sam zong a lang lo i kan arsik le kan mui dawh lo zong a lang lo. Sinain thlalang cu kan naih deuhdeuh tikah kan mui chia chin lengmang. Jesuh he nai te nan kal a si siah cun na mui chia chin lengmang lai i na mui chiat nai hmuh tikah na lu na kun deuhdeuh lai i toidor nun cu mah le mah dirhmun Khrih i i fian hmuh chuahnak in a chuakmi theitlai si. Hei i zuam hramhram i thawhlawm nei ken maw hei ti ruk rak khi si lo. Pulpit cung i va kai i Bible zak te i ce i kun hna hi teidor a si lo. Lai teidor cu hna hnok taktak. Kan i pum ah hin hmai ṭhut zong kan duh ra law ti zong ah nihin kan chairman pa nih thawng thanh. Nan ṭhut tikah a ka phit thlau, a ka phit thlau, a lai ṭhut tar tiah ti. Maka kha kan Khrihfabu ka thanh tawn lengmang ve mi si. Kan i pum i a ka kan phih. Khatalei a ka kan phih. Khuai um ka phih khin kan i pum i a laklawh ngai ngai. Ra deuh law hmai ah ti zong ah kan duh lo. Zeidah sullam si? Eh kan ni te hna hmai ṭhut cu kan ti. Maka kha Lai teidor cu si. Lai teidor cu hna hnok taktak. Min kan vun i sak ah le kan min cu aa tum tlang em em fawn. Kan i teidor maw cu a zei teidor nemmam cu khuaruahhar ai hlerh cemmi miphun lakah ai hlerh cemmi miphun kan si. Hi ti kan i hlerh tuk ca dawkaw kan pum le kan rua le kan muisam zong hi mati hin kan i tlak ning tein Pathian nih a kan pek cu. Kei ka ti ko. Hi ti kan mui le kan sam le tlareuh reuh te tein kan umnak hi kan herh ca dawkaw a rak si cu. Kan pawngkam bantuk hin michun lan siu selaw kan pawngkam hi thing le lung bang kan huai dih hna lai. Atu hmanh ah nan buai ngai hi mu. Pathian minung hna, van in kan tlun lai nak hnga ding ca hi fiannak le hnangamnak kan ngeihmi hi kanmah kan i kilven khawh ca si loin Pathian ṭhawnnak in kilvenmi kan si ca tu ah van hi ka ta bak a si kan tinak cu amah nih hranhram in a ṭhawnnak in kalpimi kan si ca tu ah a si. Na tar i tartlung tiang na nun te siah cun na lung a fim te lai lo. Tar tampi nan hmuh ko hna cu ta. Tar tampi cu an zunpi le an zunte hmanh pei lai lei a kan hringsortu kan nu le kan pa kha an hngalh lo cu zeidah chim nolh cu a hau ti. An no lio i lungfim fim hmanh an hung upa ciammam i an zun pei a dekmi Pathian minung ṭhaṭha an hung tar cang hnu ahcun zei Jesuh le Jesuh lo dan thei ti Jesuh kong thei cu vun chim tuah hlah an zunpi le an zunte hmanh a thleidang kho lo i a dekmi tar ah pei kan i can ko kha. Nangmah zong a rauh hlan ah nai cang lai, keimah zong kai cang lai. Tar pohpoh cu tar aa tampi um pei a si cu. Kan thih lai kher kher i Jesuh kha fek te tlaih a hau i van kai ding a si ahcun van nan kai lo hrimhrim. Sinain van kan kai lai nak cu kan lung a fim lo bu ah amah ṭhawnnak in kalpimi kan si caah a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A donghnak tahchunhnak te ka chim lai ka ngol lai. Noah lio chan ah buan chukcho a rak tlung i kha lio ah Sunday school in rak kan piah tawnmi cu boban ṭha ṭha kha Noah lawng leng ah khan an rak i tlaih hna kha. Sinain makha bala ṭha ṭha le ban ngan ngan kha nithum nili zarh leng a awk hna lo i a him taktak mi cu Noah lawng chung i thachuah lo te ai dinmi pariat lawnglawng khamhnak an co. Pathian khamhnak ni hmanung bik i Bawipa he kan um khawh nakhnga ding ca Pathian hi a ban luklak i i tlaih phun khi si lo. A chung bak in a ṭhut i amah nih an kalpi dah ti dah lo ahcun ahohmanh hi van a phan hnga dingmi kan um lo. Kan khamhnak a tlau lo. Khamh cangmi hna cu ni hmanung bik ah pa sinah kan i din lai kan tinak a ruang cu thaizing ka fel lai ca si lo, khumvei ka fel lai ca si loin Bawipa ṭhawnnak in kilvenmi ka si caah a si. Jesuh nih John dal hra relnak 27, 28, 29, 30 ah tete khanmi cu ka tuu cu ka hngalh hna i ka zapei chungah him tein ka chiah hna ti. A bia ṭhan rihmi cu hi ka tuu vialte a ka petu ka pa hi zeidang vialte nakin a ngan deuhmi si caah ka pa kut chungin ka tuurun pawl hi ahohmanh nih an chut kho hna lai lo ve ti. A sullam cu Jesuh nih kan nunnak kha thapkhat a tuam. Cu dih hnu ah Pa nih thap dang in a tuam ṭhan i kan nunnak taktak hi Pa kut chungah him tein kilvenmi kan si caah kan khamhnak a tlau lai lo tiah kan tinak a ruang a si. Amah belte ka piangthar a timi paohpaoh tu hi kan dihlak in piangthar kan rak si lo tu cu khattelei cun a um ve peng. Khapa nih khan ziah na nun na hna nai hnawhter? Voikhat cu camping kan kai i kan hung tlun zarh khatnak ah lamkau pi ah camper pa he kan i tong i zu a ri hin ka hmaika cun a ka dir hnawh i ka liang kha ka tlaih i siapa ka hna ngam taktak kan khamhnak a tlau kho ti lo pa kut chungah him tein ka um tiah a zurit bu cun cengker pa lu lei bantukin amah tu nih cun zalam ka a ka cawnpiak. Khapa kong ah lungaw ṭawm awk um ṭung lo. Khapa pacam cu a pianthar lo bia pei si ko cu. Khani khan biatak cawnpiaknak kha hna an hnawh awk si lo. Minung pakhat pa nun khan doctrine ser hlah. Bible tu kha la law zumhnak ser ding tu pei a si cu. Zeitindah minu mipa nun a tluk na hmu khan eh khamh tlau lo timi a hlan ah cun ka rak zumh nain evangelist pa pakhat khamh tlau lo ti a cawnpiak takmi pa men nupi a ngei ma kha hnu te khan khamh tlau lo ti ka zum ti lo na timi hi lungfim lo taktak pei si cu. Minung pakhat life in doctrine zumhnak ser ding si tung lo. Bible ah pei kan kir i zumhnak kan ser awk si cu. Cu Bible tu cun pei minun tu kan ta awk a si cu. Piangthar ai timi vialte tu hi kan dihlak tein piangthar rak si lo khi um ve tawn i khatu kha cu na caah hnahnok tu ah run hmang tawn hlah ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Kannih cu Bawipa kut ah him tein chiahmi kan si. Mi vanṭha, mi thluachuak taktak kan si. A bia kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh.